FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, F-FDTL, abertura jogu FALINTIL Cup, hodi selebra loron FALINTIL ba dala 49 iha tinan ne'e. Atividade ne'e realiza iha kampu futsal Kuartél Jenerál Fatuhada, Dili, kinta-feira, loron 18 fulan Jullu tinan 2024. Xefe Estadu Maiór F-FDTL, Tenente Jenerál Falur Rate Laek, fó benvindu ba atleta sira, tantu feto no mane, inklui komisaun organizadora sira no loron ohin ne'e. Importante atu selebra loron 20 fulan Agostu, nu'udar loron FALINTIL no tinan ne'e halo ba dala 49 ona. Tuir Falur, futeból no futsal ne'e mak paixaun ida ne'ebé pesoál militár hotu-hotu komunga, no liuhusi eventu ida-ne'e bele kria amizade, sai ezemplár ba sidadaun sira hotu, hodi tane aas kultura respeita malu. Ha'u hakarak fó benvindu ba ita-boot sira hotu, atleta feto no mane sira hotu, ba organizadór sira, ita hotu ne'ebé ne'e ba loron ida ohin ne'e, loron importante 20 de agosto. Loron ida-ne'e seidauk sai loron hanesan nasionál, mas sei hanesan loron komemorativa. Nasionál karik Ministériu Administrasaun Interna mak sei organiza. Mas tanba sei komemorativa ne'ebé ami sira-ne'e, ami sira-ne'e mak ho inisiativa, sei la'o nafatin, mas sei hein katak tinan oin mai ka tinan seluk mai, sai loron nasionál para ministériu relevante maka organiza eventu sira hanesan. Ita ne'e ko'alia kona-ba futsal, mas ha'u hakarak ne'e diferensa la iha futsal ho futeból. Ohin ha'u husu prezidente komisaun organizadora, dehan katak futeból sei la'o iha, sei halo iha abertura iha 13 de agosto. Sira 13 de agosto, tanba sirkunstánsia de tempu no lugar ne'ebé eziste ne'ebá, ita sei halo ida-ne'e. Ne'ebé futeból, futsal ne'e maka paixaun ida ne'ebé pesoál militár hotu-hotu komunga. Ita hotu gosta. Hadomi no pratika ida ne'ebé tanba razaun barak maka hanesan tuirmai ne'e. Dixiplina ne'ebé desportu ne'e kuda. Rigór sira husi treinu ne'e ba isin-lolon. Espíritu komunitáriu ne'ebé inspira. Kompetitividade ne'ebé iha. Moris saudavel ne'ebé motiva ita hotu. Tanba ne'e maka ohin ita halibur hamutuk iha ne'e atu hahú FALINTIL Futsal Cup 2024. Hodi komemora aniversáriu FALINTIL ba dala 19, loron iha fulan 20 de agosto fulan ne'e nian. Atividade komemora okaziaun espesiál ida-ne'e, ita hotu kaer metin. Signifika fó hanoin iha sakrifísiu, servisu maka'as, dedikasaun, dixiplina ne'ebé ita-nia gerrilleiru sira komunga durante tinan 24, luta ba libertasaun nasionál. Torneiu ida-ne'e atu halo belun harii autoestima, autokonfiansa no orgullu ba juventude Timor-Leste. Jogadór futeból sira hotu iha ne'e presiza dezenvolve atitude no orgullu ekipa nian no atu proteje malu. Signifika atu tau matan ba malu, respeita malu iha setór sosiedade tomak, aleinde husi tempu nia laran. Enkuantu Prezidente Komisaun Organizadora, atuál Xefe Estadu Maiór F-FDTL, Brigadeiru Jenerál José da Costa Soares Trix, hateten, liuhusi jogu futsal ida-ne'e bele hatutan nafatin tuir FALINTIL sira uluk nia kontribuisaun no atividade ida-ne'e atu hanoin hikas luta na'in sira ne'ebé husik hela no istóriku tebes. Jadi agora daudaun ohin ita hahú jogu futsal nian ne'ebé reprezenta ekipa sira mai ona ne'e, ita husu para ekipa sira sei hatutan ba nafatin para tuir tempu eskeru ne'ebé ita iha, bele konvoka mós maluk sira tantu iha parte atividade sira seluk, parte kultura nian ne'ebé semana oin sei loke tan, agora daudaun kampu sira-ne'e mamuk ona sei harii tiha ona, ita-boot sira kalan sira ita mai hamutuk, halo entertain, halo múzika, buat hotu-hotu, bele ita komemora ita-nia loron ho serimónia ne'ebé ohin Xefe Estadu Maiór Jenerál fó hanoin ba ita kona-ba memória eróis ne'ebé uluk funu lemo-lemo, mate lemo-lemo, tantu iha rai-laran, tantu iha vila laran, tantu iha kadeia ne'ebé, hodi bele ohin ita bele lori, bele mai hamriik ne'e, selebra sira-nia terus ou sira-nia mate. Uluk, ohin hatete ona, iha 20, 24 anos ne'e, sira joga bola kilat musan. Joga bola kilat musan. Ohin ita joga bola, ogar bohane, ne'ebé diferensa. Mas para joga ida-ne'e, ne'e presiza mak ha'u alerta de'it ba ita-boot sira, dixiplina, jogu, regra, saida de'it maka, ou seja, árbitru, labele hetan, mas labele hetan kanek, labele hetan liman tuar, ain tuar, iha jogu ida-ne'e mak ita bele. Fila mai ohin-dia, depois de jogu fila ba uma ohin-dia, ida-ne'e mak importante, ba Ameno, Ameno husi prezidente, nu'udar prezidente komisaun, ba ita-boot. Marka prezensa iha serimónia abertura jogu FALINTIL Cup ne'e maka Xefe Gabinete, Ministru Defeza, reprezentante Komandante Jerál, Sekretáriu Jerál FFTL, no mós reprezentante sira hotu, inklui jogadór feto no mane sira. No jogu FALINTIL Cup ne'e abertura husi FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, no mós SECOMS. Reportajen Melania Conceição, Olívio Silva, Televizaun Timor Post.